Salut tout le monde et bienvenue dans ma save room. Pour cet épisode qui devrait être, je pense, le 25 ou dans ces eaux-là, je vais vous parler de musique de jeux vidéo comme l'épisode 23, mais cette fois-ci je vous parlerai de musique de Sonic. Donc j'ai pas joué à énormément de jeux Sonic, bien que j'adorais cet univers étant gamin. J'aimais surtout le dessin animé Sonic X. Mais j'ai joué à des jeux Sonic quand même, que j'ai commencé, que j'ai pas terminé ou autre. Donc je vais vous parler des musiques, des jeux que j'ai faits qui m'ont grave intéressé. C'est parti. Alors pour commencer, par le commencement, le thème de Green Hills. Ce thème, j'adore. Est-ce que c'est parce que j'ai fait le niveau Green Hills en boucle, parce que j'ai jamais réussi à aller bien plus loin? Peut-être. J'adore Sonic, mais les Sonic en... comment on dit déjà? En 2D, c'est pas vraiment mon kiff. Je suis plus les Sonic en 3D. Donc du coup, mais le thème de Green Hills, pour en revenir, vu on est là pour parler de musique, le thème de Green Hills, je le trouve super intéressant, et puis bah, c'est la musique de base, quoi. Et quand je l'ai entendu dans le film, j'étais super content. C'était un des points qu'il fallait pour que le film soit excellent. La musique de Green Hills. Green Hill. Je sais jamais s'il y a un S ou pas à la fin. Donc si vous voulez avoir mon avis sur le film, je fais un petit peu de promo, j'ai fait sortir un épisode. Je vous le marquerai en dessous parce que j'ai plus la tête, mais c'est pas loin de l'épisode 10, je pense. Mais je vous ai fait l'histoire du film et ce que j'en pense. Bref, passons à Sonic and the Black Knight, donc Sonic et le Chevalier Noir, qui est un jeu sur Wii. J'ai deux musiques que j'adore beaucoup dedans. Il y a celle de Misty Lake et Live Life en version instrumentale. Oui, parce que certaines musiques de Sonic, il y a des chants, et parfois des chants qui me dérangent, genre Sonic the Hedgehog 2006, j'adore la musique, mais le chant me dérange un peu. Donc je vous donne en plus une musique que j'apprécie un peu. Mais pour en revenir à The Black Knight, Misty Lake et Live Life, je vous conseille de les écouter. J'en mettrai une des deux en fond pendant que j'en parle. Elles sont super intéressantes, elles sont douces, elles sont... Moi je suis quelqu'un qui aime beaucoup les musiques douces. Bien que j'adore aussi des musiques un peu bourrines ou un peu fortes comme vous le verrez. Il y a vraiment des musiques douces que j'apprécie beaucoup, dont ces deux-là. Donc les écoutez. Ensuite, Sonic Heroes, qui est sur... GameCube et PS2, je dirais, peut-être Xbox la première génération. Il y a un thème dedans que j'ai connu grâce à Sonic Racing, si je dis pas de bêtises, lequel, je sais pas, celui sur DS je pense, qui est le thème de la Final Fortress. Waouh, comme il est puissant ce son! Je le mets à peu près à équivalent avec une musique que je vous parlerai dans la vidéo sur les musiques Mario que j'apprécie, qui sortirait normalement la semaine prochaine. La musique de Bowser de Super Mario 64. Je les mets à peu près dans le même thème, puissant, tu sens que c'est le boss, que c'est la fin qui... Et écoutez. Je vous dis à chaque fois écoutez, parce que pour vraiment savoir si ça vous plairait à vous, et pourquoi moi ça me plaît en quelque sorte, c'est vraiment ces musiques, faut vraiment les écouter quoi. Ensuite, est-ce que je vous parle de ma préférée? Non, je vais la garder pour la fin, ma number one. Passons à Sonic Unleashed. Donc Sonic Unleashed, c'est Sonic où dedans la nuit il se transforme en loup-garou. Ce jeu, je l'ai trouvé excellent,
bien que je l'ai pas terminé parce que je me bloquais à des boss. Faudrait peut-être que je le reteste maintenant. Alors Sonic Unleashed, pour commencer par le commencement, la musique de l'opening. Je parle pas la musique qui s'appelle, je l'ai noté parce que c'est une musique que j'adore beaucoup aussi, The World Adventure, donc qui est la musique quand on lance le jeu, mais la musique de la cinématique, donc de l'opening, elle est magnifique. Si en plus vous trouvez le moyen de regarder la musique avec la scène, waouh, c'est ma numéro 3, ma troisième musique préférée de Sonic. Parce que moi, ce que je me base en musique, c'est ce que j'aime bien déjà, l'air, et puis s'il y a un souvenir à raccrocher. Et le souvenir à raccrocher là, c'est que je m'en souviens de quand j'ai lancé Sonic Unleashed, alors que j'avais commencé Sonic Heroes, j'avais joué à... quel Sonic j'avais fait? J'avais fait un autre Sonic, mais quand j'ai lancé celui-là avec l'opening, je l'ai trouvé magnifique. Je me demandais même pourquoi il ne faisait pas un film avec un système comme cet opening là de Sonic Unleashed. Du coup, très bonne musique avec un bon souvenir, et c'est une musique qui est très haute dans mon estime. Ensuite, nous avons toujours dans Sonic Unleashed Apotos Day, donc je vais rajouter avec Apotos Night, Wind Smile Night, et je crois qu'il y en a une petite dernière. Non, c'est du tout. Ces trois musiques-là, c'est des musiques de niveau, et je les trouve vraiment excellentes. Donc, comme là aussi, je vous en mettrai une des trois, donc celle que je préfère des trois, qui sera sûrement Wind Smile Night. Et franchement, elles sont excellentes. Ensuite, j'en oublie une de Sonic Heroes, donc je refais une petite aparté, celle du Casino Park original. Donc elle aussi, je l'ai connue grâce à Sonic Racing. Donc les deux Sonic Heroes, je les ai connus grâce à Sonic Racing. Je pense que c'est parce que j'ai pas fait le jeu entier. Donc j'espère que je dis pas de bêtises. Normalement, je me suis renseigné un minimum, et du coup, c'est bien dans Sonic Heroes. Maintenant, j'ai un petit doute. Mais pas grave. Je vous mettrai les liens en description, et puis si je me suis trompé, je corrigerai. Mais tout en description si vous voulez les écouter. Pour terminer, le Sonic Unleashed, il y a deux musiques qui sont assez liées dans leur thème, et qui sont assez hautes du coup dans mon truc. C'est le thème quand Boss Battle, jour, et le Werehog Battle thème. Surtout le Werehog Battle Theme que je vous mettrai en fond, l'espèce de côté un peu jazz, je sais pas si c'est vraiment jazz, mais le côté un peu... il y a des instruments que j'adore beaucoup dans ce son, je pense que c'est jazz, hein. Je m'y connais rien du tout en musique. Et excellent, excellent. Pour terminer, avant de vous dire ma musique préférée, petit passage par Sonic Colors. J'ai joué quel épisode sur DS, j'ai pas fait sur Wii. Il y a 4 musiques. Speak With Your Heart, qui est la musique, je crois, du crédit de fin, qui est très bonne. L'Aquarium Park. Il y a certaines musiques aquatiques, Mario et Sonic, que j'adore beaucoup. Je sais pas pourquoi, alors que j'adore de l'eau. Reach for the Stars. Faut que j'arrête de le dire en version Nemesis. Donc Reach for the Stars, qui est la musique, je me demande si c'est pas l'intro, et qui est en lien avec la musique du boss final, qui est Reach for the Stars, mais en version remix et en version sublimée. Je crois qu'elle est en version un peu orchestre, si je dis pas de bêtises, c'est un peu comme un orchestre. Et celle-là, la final boss, c'est ma deuxième musique préférée de Sonic. Je la mets, elle, aussi en lien avec les musiques de boss super impressionnantes, comme je vous parlais avec Final Fortress ou les musiques de Mario, dont celle du boss final de Mario 64. Petit teasing, elle est assez haute dans mon classement. Et Final Boss de Sonic Colors, je pense que c'est celle que je vous mettrai en fond. Magnifique, un peu côté un peu opéra et tout, faut l'écouter. Et enfin, ma musique préférée de Sonic, que j'ai connue grâce à Sonic Generation, qui est, je pense, mon jeu Sonic préféré. Sonic
Alors elle est dans Sonic Adventure 2, si je dis pas de bêtises, et c'est City Escape. Alors City Escape, c'est, on va dire, ce qui se passe dans San Francisco, et elle est excellente. Excellente. Le thème, le système où tu sens que c'est quand même rapide, mais c'est une des seules chansons chantées que j'adore de Sonic. Donc c'est vous dire, parce que j'aime pas trop, je suis plus dans les chansons, je pense que c'est l'univers Mario qui m'a habitué à ça, parce que j'étais beaucoup plus Mario que Sonic. Je pense que c'est pour ça que du coup j'aime les chansons qui sont pas chantées. Et Sonic City Escape, j'ai accroché direct. Les premières notes que j'ai entendues, donc l'espèce je trouve que c'est les guitares, je pense, je connais vraiment rien en musique. Je pense que les premières notes de guitare, elles me mettent directement dans un bon mood, comme ils disent, dans un bon état d'esprit. Donc, s'il y en a une musique Sonic que je vous conseillerais, c'est vraiment celle de City Escape. Elle serait pas dans le Sonic, je pense que ça passerait. Je fais pas trop attention aux paroles, mais dans mes souvenirs que j'ai récemment, parce que j'y écoute en ce moment, je pense que c'est une musique un peu passe-partout et qui pourrait potentiellement vous plaire. Donc et voilà, c'est terminé pour ce deuxième épisode où je vous parle de musique de jeux vidéo. Donc comme vous le voyez, je suis habillé comme la première et je serai habillé pareil dans la troisième parce que je vais tourner les trois ensemble. Je prends de l'avance sur mon travail. Comme la première, j'essaie de parler un peu autour de la musique pour vous mettre un peu des extraits et tout ça, mais je sais pas quoi raconter parfois parce que c'est personnel. Donc c'est vraiment, je vous donne mon avis sur la musique, pourquoi j'aime, pourquoi j'apprécie, tout comme ça, mais je peux pas vraiment développer parce que c'est... déjà j'y connais rien en musique, comme vous avez vu, je connais rien en musique, je connais rien aux instruments. Je sais pas clairement dire ce que je ressens, mais si je vous dis que j'apprécie, c'est que j'ai vraiment que j'apprécie, et il serait pas dans cette liste-là. Donc, ayez confiance. Et on se retrouve pour une prochaine vidéo qui sera potentiellement un info et rumeur, ou sinon qui sera mes musiques préférées de l'univers de Mario la semaine prochaine, et puis ciao.